الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo ingkang sami nyemak menawi enten perintah-perintahipun cepet-cepet kula dipun elingaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annahum lan lamun temen setune wong-wong Yahud. Ayil Yahuda tegese wong-wong Yahud. Amanu kang padha iman sapa ay Yahud. Bin Nabi tegese iman ing Kanjeng Nabi wal Qur'an lan iman dhateng Qur'an. Wattaqau lan padha wedi sapa Bani Israel atau Yahud wedi ngikaballahi ing pira-pira siksane Gusti Allah. Bitarki ma'asihi kelawan ninggal maksiat ing Gusti Allah. Kasihri kaya dene ngamal sihir, melakukan sihir. Wa jawabul lau utawi jawabe lau lafaz lau ingkang tumempel teng lafal wau niku walau annahum iku mahdzufun den buang. Ela utibu tegese merkoleh ganjaran atau pahala sapa wong-wong Yahud dalah nuduhaken alaihi ngatasi jawab. Mungkin kita penjelasan nahwu nih. Lamasubatun demi yakti utawi pahala ai sawabun tegese ganjaran wa huwa utawi jauh lamasubatun iku mubtadaun dadi mubtada wal lamu utawi lam fihi kang iku tetep ing dalam lafal niku dawuh wau lamasubatun lil qasami kadwe sumpah dadi selame lam sumpah niku artinipun min indillahi kang tetep ana ing ngarsane Gusti Allah iku khairun kebagusan. Ay khabaru tegese khabare mubtada mimma saking perkara sarau kang tuku sapa wong-wong Yahud bihi ing ma bi kelawan ma anfusahum ing awak dheweke atau sarau niku bisa di mana tuku atau menukar atau bak apa nggih barteran lah kados niku nggih. Ini ku sing dimaksud menukar keimanan dengan kitab-kitab sihir niku wau maksudipun. Anfusahum ing awak dheweke wong-wong Yahud. Iki mungkin nek boten diarteni nggih boten paham nggih. Nggih. Kula wasrin mawon. Laukanu lamun ana sapa wong-wong Yahud ana iku ya'lamuna padha ngerti sapa wong-wong Yahud. Annahu ing temen setuhune min indillahi khair niku ngersane ana sing sesuatu saking ngersane Gusti Allah iku khairun lebih bagus lama asaruhu yakti ora menangaken atau ora milih sapa wong-wong Yahud ing mak tentang kitab sihir niku wau menangaken ngalehi ing atase annahu khair atau min indillahi khair. Dan iki maksudnya apa? Walau annahum amanu wa taqaw al ayah iku Gusti Allah ngendika seandainya wong-wong Yahudi Bani Israel niku wau purun takwa purun iman kados niku nggih, purun iman purun takwa. Niku iman kali takwa pun diceritakan. Iman gini kok dateng Kanjeng Nabi lan Al-Qur'an. Takwa niku napa? Wedhos takut kepada siksa Allah. Yaitu kalau takut ya pasti meninggalkan maksiat kepada Allah.
Meninggalkan apa? Contoh yang kemarin kita sebutkan waktu kita mengkaji ayat sebelumnya di rumahnya Mas Kopi. Mereka orang-orang Yahudi itu lebih memilih kitab-kitab sihir daripada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anda paham nggih? Kalau mereka mau beriman bertakwa, niscaya Allah akan memberi pahala kepada orang-orang Yahudi itu. Biasa cara ahli mufasir ini, kalau sudah Gusti Allah sudah mengecam atau tindakan-tindakan orang Yahudi itu, pasti masih ada memberi kesempatan. Kalau kalian semua mau beriman, mau bertakwa, niscaya kalian akan mendapatkan kebaikan, mendapatkan pahala dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih? Saged dipaham nggih maksudnya tafsiran menika? Insyaallah ngaten. Lau kanu ya'lamun. Dan yang mereka tahu, niscaya mereka akan lebih memilih apa niku annahu khairun lama atharuhu alaih. Mesti kalau mereka tahu yang sebenarnya, niku mesti lebih memilih kitab-kitab atau kebaikan dari Allah daripada kitab-kitab sihir. Niku dilalah sayange wong-wong Yahudi niku tidak mau memilih napa nggih kebaikan dari Allah. Justru kebaikan itu yang lebih baik sebenarnya. Dilalah niku. Terusane Gusti Allah ngan dilalah pun ngaten lah. Dasarnya yang Yahudi niku angel. Terakhir malih. Oh nggih, niku pokoke mandan-mandan cekat-cekat mawon, sing penting amri paham. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina. Sing diwaos nggih. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la taqulu aja padha ngucap sapa alladzina amanu. Aja ngucap ring sapa maksude lin nabiyyi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja ngucap apa? Rongina ing dawuh atau lafal rongina. Tegesé napa? Lafal rongina niku amarun, fi'il amar atau dawuh perintah. Asale minal muraati saking kalimah muraah. Wa kanulan ana sapa sira kabeh ana iku yaquluna padha ngucap sapa sira kabeh lahu maring Kanjeng Nabi dzalika ing mengkono-mengkono ra'ina wa hiya utai dawuh ra'ina bil lughatil yahudi kelawan bahasane wong Yahud iku sabun napa nggih misuh-misuh nggih saged melecehkan nggih saged niku maksude nggih minarungunati saking lafaz rungunah dados teng bahasane Yahud niku rongina kalimat bahasane mereka itu Yahudi niku rungunah atus niku nggih kula waosin pasaru mongko bodho nafsiru sapa wong-wong Yahud bidzalika kelan mengkono-mengkono kalimat rongina menika wa khatibulan ngitobi sapa wong Yahud biha ing lafal rongina annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panuhya mongko den cegah sapa al mukminuna wong-wong iman, wong mukmin nganha saking ngucapna lafal rongina. Kin kula kajenge mboten kawan-kawan, kajenge mboten paham. Lan iki pindah malih teng ayat ya ayyuhalladzina amanu. Niku Gusti Allah dawuh teng Rasulullah itu niku mengingatkan wahai orang-orang yang beriman jangan kalah kalian mengucapkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lafaz atau kalimah rongina. Kenapa sih artinya rongina? Asli lafaz rongina menika lihatlah ke aku atau cara Jawa bahasa kita tapi pangreksa ingsun. Jadi fil amar niki maksudnya niki dijelaskan wau. Lihatlah ke saya. Niku aslinya nggih sae, asli bahasa niku. Nggih. Tapi teng bahasane Yahudi, rongina niku enten mirip-mirip kalimat Yahudi napa ronguna.
Terus asbabun nuzul ayat niki enten ulama Yahud menawi kepanggih kalian Rasulullah mesti bahasanya napa rangunah. Berarti kan mirip-mirip rongina. Nek rongina nek cara bahasa tiang-tiang iman asline ngaten nggih, asline niku perhatikanlah saya atau lihatlah saya. Tapi teng bahasa Yahudi rongunah niku asline melecehkan, artinya nipun bodohlah kalian. Iku bahasanya tiang Yahudi. Ingkang arah makaten tiang-tiang mukmin niku dilarang, langsung Allah berfirman, janganlah kalian mengucapkan lafaz ra'ina. Paham betul? Itu artinya ini mau kalau mandan paham maning, paham lagi ada pengendika man tasyabaha qaumin fahuwa minhum. Jadi sekiranya apa ya, adat budaya orang-orang Yahudi atau di luar Islam, kok adat itu atau budaya itu lebih menguntungkan mereka, tapi mencela, menghina kita, mencemoohan kita, itu artinya kita tidak boleh menggunakan adat itu. Jadi nggak boleh lah man tasyabaha qaumin fahuwa minhum. Contoh kecil bangsanya kayak wong wedon ya, kok nyerupai wong lanang, itu artinya dari pakaian pun sudah menyerupai wong lanang, itu hukumnya haram. Walaupun itu indah di sawah, tapi dialah para wong malah mendukung anak klik nang HP wong wedon selfie, walaupun jilbaban nganggo t-shirt, nganggo celana sing ketat, terus engko dikliknya apa? Klik suka, langsung komentarnya apa? Ya salam. Masya Allah, lop. Itu sing sebenarnya itu adalah adat budaya cara orang non muslim itu untuk menghancurkan akhlak orang Islam. Dan ini seolah ayat niki menganjurkan apa? Kita ambil hikmah dari penjelasan ayat itu seperti ngaten. Terus niku. Terus kita jangan sampai man tasyabaha qaumin fahuwa minhum. Pun aja keceron. Nggih. Rasakan malih. Terus paham nggih? Terus tiang mukmin boten angsal ngucapaken lafal ra'ina sebab di zaman Rasulullah tiang-tiang Yahudi niku kalimat niku asline sae mencemooh. Terus niku. Pripun? Selamat Natal bisa nggak sih? Selamat Natal niku untuk itu banyak istilah. Jadi kalau kita nganggo ngilmu cara wong sing ahli apa balaghah. Jadi sing penting keimanan kita, jangan mengakui bahwa Yesus itu Tuhan, boleh. Jadi innamal a'malu binniyat, apa tujuannya kita mengucapkan selamat Natal? Tapi masyhur cara ulama sing tasawuf mboten angsal. Kalau seandainya kita bisa menghindari dengan alasan kita toleransi, tapi kalau itu mengakibatkan iman kita tergadai atau mengakibatkan apa ya, melecehkan kita, haram tetap. Jadi kita kembali apa-apa yang nggo ilmu bae lah. Tujuan kita tujuannya apa? Keimanan. Itu dasar utama kita sebetulnya dari awal keimanan. Pun benar paham nggih? Nek sekiranya itu madaratnya lebih besar, haram pun atas kemauan. Tapi sekiranya kita mengucapkan itu karena kita terdesak dan kita diancam, sing penting keyakinan kita itu aman dan alasan toleransi, boleh. Itu memang banyak istilah itu. Udahlah kita ikut yang masyhur aja, yang ikut yang aman-aman saja lah. Okay. Banyak cara untuk bertoleransi selain mengucapkan selamat Natal. Atas niku. Pun kita ikut sing masyhur mawon. Atas niku nggih. Nah mudahnya itu tergantung level-levelnya. Watak tadi jadi bagaimana penerapan. Sekiranya kita tidak mengucapkan
itu kok menjadikan fitnah besar, menjadikan mengakibatkan madarat, pembunuhan atau gimana, menjadi pengancaman suatu kaum, boleh kita mengucapkan itu. Aku gue sing diterima. Paham nggih? Nggih. Pun pengen nganggo hukum sing penak-penak wae. Sing masyhur yang kita ikuti. Pun cakat alasan maling nggih. Monggo. Kunti wau. Fanuhya al-mu'minuna anha. Wa qulu unzurna wasma'u walil kafirin azabun alim. Wa qulu lan padha ngucap sapa sira. Nah niki kon digantos lafaz rongina menika ai badalaha tegese ganti ha ing dawuh rongina menika. Napa dawuh niku unzurna. Napa maksudnya unzurna iku ai unzur ilaina. Tegese napa? Unzur lihatlah ilaina kepada kita. Sami atos sih. Atos niku. Terus kan digantos lafal dawuh rongina dados unzurna. Tegesipun unzur ilaina. Wasmaulan padha ngrungu sapa sira kabeh mak ing perkara katuk maruna kang den dawuhi sapa sira kabeh bihi ing mak sama apa bulin ing pengrungu penerima. Napa maksudnya? Dados dawuh rongina dipun gantos dados dawuh unzurna. Dan dengarlah Allah berfirman ken pun digantos kados niku maduk maru nabi sama apa boleh napa maksudnya ken dipatuhi kados niku nggih. Mesti ken didengarkan dan diterima. Kan banyak sekarang orang mendengarkan tapi hatinya tidak menerima. Dan itu sementara angel. Mulane nomor 1 apa-apa pancen kembali lagi ke awal tadi ke imanan, ke hati. Kuncinya ada di hati. Jadi maksud kabulin kan nerima niku patuhilah apa-apa yang telah Allah dawuhkan. Walil kafirin azabun alim. Walil kafirin lan iku tetep. Nah iku khabar muqaddam nggih. Walil kafirin lan iku tetep kabeh wong-wong kafir azabun utawi siksa alimun kang banget larane atau kang banget sakite lah banget larane kados niku. Ai mu'limun tegese banget larane. Wa utai mu'limun iku annaru geni neraka. Nah niku pun paham nggih sing dimaksud niku lah wau. Dados jane niki nggih diambil kisah menika kita kan jauh-jauh kan ampun menyerupai kelakuan atau ucapan orang-orang yang memusuhi Islam. Saya harus memusuhi Islam karena ini terang-terangan ulama Yahudi di zamannya itu memang melecehkan Nabi Muhammad sallallahu kados niku. Kados akhirnya teng Gusti Allah turun firman menika. Iku asbab nuzulnya ngaten. Terus akan malih mandar uli poin-poin niki nggih. Ma yawaddu alladziina kafaru min ahlil kitabi walal musyrikeena an yunazzala 'alaikum min khairin min rabbikum wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yashaa'u wallahu dzul fadlil 'azim. Allah. Ma yawaddu ora demen. Ya waktu gue orang menerima atau orang demen sami mawon. Orang menginginkan lagi sami mawon. Maya waktu orang demen sapa alladzina kafaru wong-wong kang padha kafir. Min ahlil kitabi nyatane para ahlil kitab menika wau. Walal musyrikin lan ora padha demen sapa wong-wong musyrikin. Ai lan Arabi tegese wong-wong Arab. Utai lafal min ahlil kitab iku atfun. Dadi ngatof ala ahli kitab ing atase ahli kitab. Wa min utawi lafal min teng lafal nika wau min ahli kitab iku lil bayani untuk bayaniyah atau penjelasan. Ayyunazzala niku. Ha? Ayyunazzala yen to den turunaken alaikum ing atase sira kabeh min khairin ing kebagusan. Lah min menika min zaidah dados mboten dimanani saking
Terus dimaknani ing kebagusan. Napa kebagusan niku? Ai wahyin tegese wahyu. Min rabbikum saking pangerane sira kabeh. Ai hasadan tegese apa sebabnya orang nerima apa sebabnya orang demen hasadan krana iri dengki hasad lakum kate sira kabeh. Wallahu Gusti Allah iku yahtassu menghususaken sapa Gusti Allah bi rahmati lan rahmate Gusti Allah ainu buwati tegese kenabiane Kanjeng Nabi. Man sapane wong. Jadi Gusti Allah menghususkan rahmatnya Gusti Allah man kepada siapapun orangnya kata niku nggih. Yasa ngersakan sapa Gusti Allah ing man. Kata niku. Wallahu ta Gusti Allah iku dzul fadlil azim, dzul fadli. Zat kang anduweni kautaman atau anugerah al-azim kang agung. Ini walama ta'ala lebih tentang ayat setelahnya. Nah tafsirannya apa? Dados tiang-tiang Yahud, tiang-tiang kafir. Sinten tiang kafir menika, nggih menika ahli kitab lan tiang-tiang musyrik menika itu tidak menginginkan kebaikan. Apa kebaikan itu? Adalah wahyu. Tidak, dasarnya mereka itu dari dulu sudah dijelaskan bolak-balik ya. Mereka itu tidak mau menerima kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa kebaikan itu? Yaitu wahyu, tafsiran tang mriki. Jadi apa alasannya? Hasadan, karena iri dengki. Karena wahyu itu memang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Yina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak menerima hanya karena itu, hasadan. Coba jenengan kita kaji dari dulu dibolak-balik, ternyata penyakit yang paling menakutkan adalah hasad, iri dan dengki. Itulah penyakit hati yang sangat menakutkan. Makanya orang kalau sudah terjangkit penyakit hasad, orang itu tidak akan menerima kebaikan apapun dari orang yang diiri dengki ini. Nek nggih? Apapun itu kebaikannya. Boten-boten niki. Khairun kebaikan wahyu dari Allah yang diturunkan ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak mau menerima. Mayawaddul ladzina kafaru. Orang demen dan tidak mau menerima. Alasannya hasadan lakum. Karena iri dengki. Mereka tidak sadar karena apa? Sebenarnya apa? Wallahu yahtassu bi rahmatihi may yasha wallahu dzul fadlil azim. Bahwa Gusti Allah itu punya hak, punya zat, punya kewenangan, punya kekuatan menghususkan. Allah menghususkan kepada siapapun yang Allah kehendaki. Rahmatnya Allah kepada siapapun Allah akan memberikan. Itu adalah kuasanya Allah. Dan Allah adalah Maha yang bisa memberi anugerah yang agung kepada siapapun. Nanti kita tafsirkan pun nggih. Saya dipaham nggih? Nggih. Nah, masalah wallahu dzul fadlil azim itu adalah anugerah. Insyaallah masalah anugerah itu kita nggak perlu memohon dan nggak perlu minta. Karena itu Allah sudah pasti menganugerahkan kepada kita apapun itu bentuknya. Allahumma amin. Anugerah itu luar biasa. Azza min fadli rabbi niku. Termasuk doanya Nabi Sulaiman. Azza min fadli rabbi, anugerah Allah itu, Allah punya kuasa untuk beri anugerah kepada siapapun. Sehingga memberi anugerah ke orang yang ahlal maksiat sekalipun, Gusti Allah wenang, punya kuasa. Pun, terakhir malih. Manansakh min ayatin au nunsiha, atau tang mriki nansakh min ayatin au nangsaha bisa nggih kula sering nggih. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah 'ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allah lahu mulku as-samawati wal ard
wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Allah. Berarti wala matongana katube karo ayat kuwi ini. Wala matongana. Ini apuran kula nu mandan kula ndero Sofia saya. Walam matongana lan semangsane nyacat nyacat nggih mencela nyacat saged nggih sapa al kufaru pira-pira kafir fin naskhi ing dalam nasah atau menghapus ayat mungkin kalau terangkan wa qaululan padha ngucap sapa wong-wong kafir niku wau inna Muhammad dan teman sedene Muhammad ya'muru dawuh sapa Muhammad ashabahu ing pira-pira sahabate Muhammad al yauma ing dina iki bi amrin kelawan dawuh wayun halan nyegah sapa Muhammad anhu saking amr godan ing dina ngesuk nuzila mongko den buang apa amr. Nah asbabun nuzul ayat manang sah min ayatin al ayah kisahipun enten malih niki tiang Yahudi atau Bani Israel umumnya khususnya tiang-tiang Yahud terutama ahli kitabnya niki niku mendebat entah itu di hadapan kaumnya ataupun di hadapan orang mukminun sekalipun. Orang-orang Yahudi ini mendebat, lihatlah atau ketahuilah orang Yahudi ini berkata apa? Inna Muhammadan ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin wa yunha anhu ghadan. Apa maksudnya? Yang Yahudi ini memprotes atau mencela niku wala matongana dan ketika mau niku mencela menyacat atau mencela. Lihatlah wahai kaum. Jadi anak ayat sing fil naskhi ada ayat yang dihapus kata niku. Buktinya apa? Muhammad dawuh kata niku pengucapan nggih Muhammad dawuh suatu perkara kepada sahabatnya hari ini ya. Tapi hari besok dicegah, dirubah lagi dawuhnya. Apa itu maksud dawuh? Hukum. Hari ini Nabi Muhammad contohnya bilang hukum A tentang suatu perkara, tapi hari besok diganti menjadi hukum B. Nah itu suatu alat oleh orang-orang Yahudi niki khususnya untuk mencela Nabi Muhammad. Apa gue Nabi Muhammad orang pilih plan? Bukan. Sedangkan Nabi Muhammad dawuh ngaten Nabi Muhammad menjelaskan kayak gitu itu semua dari Allah. Secara tidak langsung juga pendeta-pendeta Yahud atau ulama-ulama Yahud itu mengatakan bahwa Gusti Allah adalah pelin-pelan. Nah niku maka turunlah ayat ini sing ajeng kula waca kaos. Manang sah min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw mithliha al ayat. Kula pas ini ya. Terus napa dereng? Dereng. Dan ini kula posrin asbab nuzulnya katanya Pak paham. Manang sah Sarang ilmu nakune ma niki masyartiyah nggih sanes manafi. Terus manang sah ma ing apa suwi-wiji nang sah busek sapa ingsun Allah atau menghapus sapa ingsun Allah min ayatin saking ayat ai nuzil tegese buang sapa ingsun Allah hukmaha ing hukume ayat imma ma lafziha anapun barang sertane lafaze ayat aula utawa ora wa fi qiraatin lang ing dalam siji qiraat bidomin nunin lawan domah nune berarti napa niku wau dawuh nansakh saged diwaos nun sah didomah nunnya iki qiraat niki min ansakha saking lafal asline ansakha aina muruka tegese dawuh sapa ingsun Allah ka ing sira Muhammad au Jibril atawa dawuh ing malaikat Jibril binaskhiha kelawan menghapus ing ayat au nang saha atawa
melupakan sapa ingsun Allah ing ayat ai nukhirha tegese ngakhiraken sapa ingsun ha ing ayat fala nuzil mongko orang ngilangaken sapa ingsun hukmah ing hukume ayat wa narfa lan ngilangaken sapa ingsun tilawataha ing wacane ayat au nuakhirha utawa ngakhiraken sapa ingsun ha ing ayat fil lauhil mahfuz ing dalam lauhil mahfuz wa fi qiraatin ing dalam siji qiraat bila hamzah lan tanpa hamzah berarti napa au nang saha saged au nang saha maksud niku qiraat lan niku gampang belajar tajwid terusipun min nisyani saking nisyan niku napa kesupen atau lupa au nungsikaha tegese nglaleaken sapa ingsun Allah ing ayat ai namhaha atau tegese buang sapa ingsun ha ing ayat mingkol bika saking atine sira Nabi sira Muhammad. Nah, pun iki separoh tafsirane pun apa? Pamotan pun kula wasatos niki. Boten. Dereng nggih. Ampun boten. Dereng. Dereng. Ibu takut boten. Kula sing sampeyan mboten cerdas sithik. Oh. Kula pertanyaane ngaten sampeyan mboten cerdas. Dereng. Mboten. Dereng. Ngaten niku. Nggih, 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 nggih. mboten belajar balaghah sithik. Nggih. Nggih. Nggih kula anu Sedang misal. aku sing salah takon. Mboten napa-napa. Dodo mburi. Ngopi riyin, seruput. Tau mbok ngantuk. Seger. Nah niki pancen niki penambahan ilmu luar biasa niki. Saling niki ilmu tingkat tinggi. Niku tangkel sing pun kuliah niku. Ustaz monggo. Napa, Gus? Wis paham. Nah niki maksudnya apa? Niki menjelaskan ayat niki asbabun nuzulnya pun mau cerita udah saya cerita tadi nggih. Masalah enten ulama Yahudi mencacat atau mencela Rasulullah. Sallallahu Hari ini bilang hukum A, besok B. alaihi Nah, alasannya apa? Niki teng Al-Qur'an langsung turun ayat niki manansakh min ayatin al-ayah pun diwasau wau. Menjelaskan napa? Gusti Allah ngendika manansakh min ayatin. Apapun itu ayat yang saya hapus hukumnya menurut Allah. Nggih. Atau tilawahnya atau bacaannya atau tilawahnya masih ada tapi hukumnya sudah saya hapus. Ngaten nggih? Itu adalah atau saya melupakan bahwa saya setelah menurunkan lewat malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad lewat hati beliau telah diturunkan, telah diwahyukan, tapi Allah mencabut kembali, melupakan sehingga Nabi Muhammad lupa dengan ayat yang telah diturunkan lewat beliau. Itu adalah haknya haknya Allah Subhanahu wa taala. Dan ini pancen masalah nasakh mansukh niku kompleks sekali. Dan ada beberapa ulama, saya katakan beberapa ulama karena tidak banyak, itu tidak setuju dengan adanya nasakh mansukh. Apa itu nasakh? Itu ayat yang saya jelaskan tadi. Ayat wis diturunaken nang Gusti Allah. Contoh, anak ayat dulu Allah menurunkan ayat. Niki pun kajenge poin mawon iki kajeng cepet nggih. Nggih. Allah itu membolehkan minuman arak di zamannya niku nggih. Itu masih boleh sama Allah ayat itu. Enten teng Al-Qur'an, silakan mulai ngaji tafsir itu insyaallah mangke pangge. Nggih. Nah nanti pada suatu saat mriki malih ternyata Allah menasakh ayat ini dengan ayat selanjutnya. Karena madaratnya lebih banyak dari manfaatnya, akhirnya dinasakh hukumnya yang boleh arak itu menjadi Haram. Itu salah satu contoh ayat yang dinasakh atau yang dihapus hukumnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Nggih. Contoh lagi enten malih. Ziarah. Masalah ziarah. Rasulullah pernah melarangnya dan pada suatu saat telah membolehkannya. Bahkan hukumnya sunnah. Itu contoh beberapa nasakh. Dan ada lagi contoh ayat insya Allah tentang surat An-Nisa juga enten.
niku enten ayat sing menjelaskan bahwa ada hukum seorang wanita yang ditinggal mati oleh suaminya, itu hukum iddahnya tidak boleh keluar rumah. Iddahnya itu ada setahun berapa hari lah, kata niku teng ayat yang mungkin kepanggih insyaallah. Nah niku kepanggih kali ayat nasakh selanjutnya apa? Dinasakh menjadi 4 bulan. 4 bulan sekian hari lah. Wallahu alam detailnya. Nanti lah mulainya ngaji tafsir istiqomah nggih. Insyaallah mungkin sareng-sareng kepanggih. Nah itu artinya Gusti Allah wenang menasakh. Itu bukan mau saya sebutkan apa? Beberapa ulama yang tidak setuju dengan nasakh mansukh itu alasannya apa? Itu mereka kalau adanya nasakh mansukh itu artinya Allah itu pelin-pelan. Itu artinya ilmunya Allah tidak luas. Itu bahasa mereka. Tapi ketahuilah masalah nasakh mansukh ini alhamdulillah saya juga udah pernah studi banding di University Riyadh Islamic Center, alhamdulillah. Nah, udah internasional itu. Insyaallah ini masyhur. Aduh masalah nasakh mansukh itu Wani ulama masyhur itu Wani setuju ada. Dan insyaallah Al-Azhar juga setuju dengan nasakh mansukh. Karena apa? Masalah nasakh mansukh itu adalah bukan masalah membahas keilmuannya Gusti Allah. Sanes. Nasakh mansukh itu tujuannya adalah tentang bab muamalah ubudiyah. Ini permasalahannya. Terus demi kemaslahatan umat manusia. Lalu itu maksudnya demi kebaikan kita semua, bukan demi Allah. Allah orang butuh masalah amal ibadah kita. Paham ya? Itulah alasan ulama masyhur nasakh mansukh itu sahih. Dan itu memang ada. Dan Al-Quran pun menjelas tentang mereka. Kenapa tidak mau diterima dengan alasan dengan akal mereka yang tidak orang tekan. Contohnya kayak ulama yang terkenal siapa Jabariyah atau siapa? Jabariyah lu enggak mengakui nasakh mansukh. Tapi kan nasakh mansukh kan ada 4 nih. Nggih. Quran dengan Quran. Kayak contoh ziarah kubur, contohnya untuk ziarah kubur fazruha. Fazruhanya nasakh mansukh. Ada dari hadis ke Quran. Ya, kayak arah kiblat dulu kan karena di kiblaten, ya dulu kan ke Baitul Maqdis, terus dinasakh, direvisi sama Allah menghadap Ka'bah. Terus ada Quran sama hadis, kayak hukum-hukum sholat. Ini kan itu banyak revisi juga. Ada dari sunnah ke sunnah. Iya benar ya. Nggih, termasuk niku. Mulane untuk penjabaran nasakh mansukh memang itu perlu waktu. Dan insya Allah kita poinnya saja ulama masyhur. Insya Allah nasakh mansukh itu sahih. Udah kita nggak usah ragu. Kalau ada yang mendebat, kok ada ayat Quran kok dihapus itu gimana? Sedangkan kalimatnya masih ada, kok nggak dipakai hukumnya? Itu artinya orang ilmunya belum sampai. Pun ngaten mawon. Nah, niki alasannya apa? Nah, niki kula terusaken malih wa jawabus syarti. Nah, mau kan pun kula waos mas syartiyah, manasakh niku manya syartiyah. Terus apa saja, apapun yang Allah kehendaki, apapun ayat apapun yang Allah nasakh, itu adalah kuasa Allah. Nah, niki sedeki jawabnya wa jawabus syarti utawi jawab syarat. Di syarat syartiyah mau nggih, paham nggih? Nggih. Apa nggih paham orang nggih? Insyaallah. Kalau nggih. Pokoke nggih mawon. Insyaallah Pak. Nah, napa jawab syarat niku? Na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Alasannya apa Gusti Allah menasakh menika? Na'ti nakakan sapa ingsun Allah bi khairin kelawan kebagusan minha saking ayat ay anfa tegese ngluwih manfaati lil ibadi kadue kaula ingsun mesti kaulane Gusti Allah nggih. Fi suhulati ing dalem gampang men gampang lah kata-kata nggih. Kanggo gampangaken au kasratil ajri utawa men supaya akeh ganjaran.
au mithliha atau sepadane ayat fi taklif yang dalam taklif bisa jumlah bisa total ngaten iki cara Arab ngaten wasabilan pira-pira ganjaran alam ta'lam ana ta ora weruh sapa sira kabeh anallahu ing temen sedaya Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci iku qadirun zat kang kuwasa wa min hulane iku saking anallahu ala kulli syai'in qadir iku an-nashu nasah. Ya, ini kan itu artinya kuasa Allah. Kersane Gusti Allah mau menasah wa tabdililan ganti ayat pun itu kersane Gusti. Bukan masalah Allah ilmunya tidak luas. Itu kersane Gusti Allah karena Allah lebih tahu apa yang Allah kerjakan. Pun ngaten mawon. Insyaallah kita tanamkan keimanan kita mboten angel-angel pun. Ora usah sing ribet pun percaten mawon tentang ayat Al-Qur'an pun jelas niki tafsiranipun. Subhanallah Imam Suyuti niku pun jelasaken pun detail niki. Detail. Sehingga kudu maca kangelan. Au misliha. Nah, alasannya apa? Kangge demi kemaslahatan para makhluk. Demi ganjaran yang gemin akeh. Contone sing mau saumpamane sing mung wadon sing mau neng ngidah setahun lebih mbok melasi layu sing aturan melakukan ganjaran akeh karena ngidah setahun lebih mbok manfaatnya tersia-sia. Aku curiga kalau ayat itu atau kimarakna poligami ini ada di segi perdebatan ya. Nek masa itu suwe kan otomatis poligami lebih wajib ya. Intine wis pokoknya kita husnudzon mawon. Kita percaya Gusti Allah wis dijelaskan tentang mriki. Itu artinya Gusti Allah Maha tahu terbaik lebih manfaat kepada umatnya, kepada makhluknya. Nek percaya nggih? Nggih. Iki jene kok secara logika pun kepanggih ngidah setahun lebih kalau 4 bulan coba itu artinya 6 bulan sekian sia-sia terbuang. Makanya dinasah sama Allah menjadi 4 bulan sekian hari. Manfaatnya lebih gede teng janda kembang menika janda kembang menika janda menika nggih manfaati kali sing jomblo-jomblo sing mboten payu-payu. Sing butuh payu. Dereng payu maksudnya itu artinya manfaatnya lebih adanya nasah. Hingga hanya buat perempuan ya. Laki-laki enggak ada. Oh, laki-laki Lepas temen golek berarti bujuk. tinggal langsung. Oh niki pun jelas. Alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir pun jelas Masih nggih. bocah ya, Mu. Alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Apakah kalian tidak tahu bahwa sesungguhnya Allah itu yang maha kuasa di langit dan maha kuasa di bumi. Niki cara mengelingkan kados niku. Dan tiada kekuatan Allah yang jadi apa ya yang bisa menolong melindungi kalian semua atau menolong kalian semua kecuali dengan perlindungan Allah dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Niki ayat niku ampun mandang gamblang jelas. Kalau sambut dalu niki pas sangat kalimbun wala nasir azabuankum an atakum pun paham lah. Terusipun am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddalil kufra bil iman faqad dhalla sawa'as sabil wadda katsirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Allah. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ngapunten Gus tahun Pak Dongani. Mboten.
Ini modern regenerasi. Apa? Bisa dek? Bisa dek? Firman, perintah. Belum saatnya. Bon. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين. يكفي نعمه ويكافي مزيدا آمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك آمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا آمين. وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاحبابنا ولمن اسال علينا وللمؤمنين والمؤمنات آمين. والمسلمين والمسلمات آمين. يا رب العالمين اللهم اغفر آمين. khususan ila Mbah Najmuddin wa zaujati Amin. wa ila Mbah Yusrud wa zaujati Amin. wa ila Mbah Safari wa zaujati آمين. wa ila Mbah Hamdari wa zaujatai آمين. wa ila Mbah Nur Hadi آمين. wa ila Mbah Mustaqimah wa Amin. ila ning Alitia Firdaus Najmuddin Amin. wa ila Mama Cah Latifah bin Mbah Najmuddin آمين. wa ila Bapak Kartoyo bin Adnan bin Adam wa ila Ibu Wasitah binti Hawa آمين. wa ila Bapak Rasidin Abdul Majid bin Nur Rahman wa ila Caswan binti Hawa wa ila Samilia bin Wiramita wa ila Wiramita bin Wirawijaya wa ila Tasem binti Mat Usman wa ila Jawi bin Adam wa ila Rustam bin Adam wa ila Saifuddin bin Adam wa ila Wajawi Dariyalih wa ila Jamil Arwahi man hadara fi hadzal majlis Allahumma ghafir lahum Amin. warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin niran Allahumma nas'alu barakata fi hadzal majlis mubarak nas'alul barakata fi hadzal tafsir Qur'anul Karim tilalin khususan Abah Yai Mabsur Najmuddin wa ahli baiti wa Bapak Ustadz Ade Irfan Mustafa wa ahli baiti wa ila nahnu jami'an hadara fi hadzal majlis nas'alul barakata ya Allah monggo sedaya mawon berdoa masing-masing sesuai hajat masing-masing Allahumma shalli Allahumma sholli salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqtilana biha min jami'il hajat ya Allah wa tutahhirna biha min jami'il ma'asi wal sayyiat wa tarfuna biha 'indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat ya Allah Allahumma ya Allah اللهم اصرف عنا الغلاء والبلاء والوباء عن الفيروس كورونا وغيره يا الله اشفنا شفاء تاما وعافنا في أبداننا فأنت الله الذي لا يرد سائلا وأنت الله الذي لا يتعجب يا من يقول لشيء كن فيكون سبحان الله سبحان الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah Allahumma dzakirna minhum ma nasina wa 'allimna minhum ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya